Noppalartunga ikkumatsarpunga Sionatiguta jortokartua ennarpok Kisiannimani sulisumaga kangatot pingilah Tila kammat tilarpokki järjäppo hullukinnereet Ehjumikkuutta kun sinna haleparakkalluho Järfiisekkä nähä sorissa tuudarfi abtorpot Jungit suli jornal sulilin ja anna kattua tarppo Ringor fiigit, kammakatsigit Litsit kaffari abtorpungel ja sun näkkimelju Sinne tule jortu Kampata Kilammu kartunga Narsami ja kangitsumi Ajorti sinnamat Kisianni suli tusannar tarpunga Ringor fiigit Kammakatsigit Lytsit Tunga vigisakka tartupput Nilla tarnak malun narpok Kisianni narnoq sillar suarmi sulin oppalarpok Naqatikka takutippat paqtipunga Ni pengarna unitsipara Asanninna qarsarsillugu Anu qarsuarpessuit arlaqaraluarput Ulluleisseng muqqumis lumikkut saqinaqqullarioq torpunga Ringor fiit qammaqatigit lutit qaffari abtorpunga ja sun naqqimallu Sinnattura johtu qaleppata qilammu kartunga narsami ja qangitsumi Ajorti sinnavat kisianni sulit tusarnar tarpunga Ringor fiit qammaqatigit lutit Sirannati gurigumatsarnaq sulianar xarpok Neruyuppunga nukittoru yussuarrunga Ajortitsigaluaruma Alxokkippunga Axamnabukkingunnatigut qamarnaruok Ringor fiit